Tamatumunnga tatillugu Inatsisartut siulittaasuat Lars Emil Johansen aatsaarluinnaqqissaaq tikittoq tamassa. Qujanaq. Lars Emil, oqaluuseriassatut siunnersuutit 95 nassiunneqarput. Nalunngilarput politikkikkut oqartoqartartoq oqaluuseriassat arlaannaannilluunniit pingaarnerusoqanngitsoq tamarmik naligiittut. Taamaattorli aningaasanut inatsisissatut siunnersuut ukiarmi akuerineqartussaagaluartoq upernaaq manna oqaluuseriassat akuerineqartussarlu. Immaqa pingaarnerpaaq ilagissavaat. Tassami pingaarnerpaavoq taanna. Inuiaqatigiinni tamarmi tunngavimmik inuiaqatigiit ingerlaasiaanni tamakkiisumik attuigami. Tassa ukioq manna utaqqisaannaasumik maannamut aningaasanut inatsiseqarpugut tassa. Nunaqanngitsut tassanngaannartumik qinersinissaq nalunaarutigineqariataarpoq, piumasarineqariataarpoq. Taamaattumillu ulloq ataatsip ingerlanerani ukiarmi septembarip naggataani. Ulloq ataatsip ingerlanerani pisariaqarsimavoq. Oktober aallartilaarnera ueqqartarpoq pisariaqarsimavoq ulloq ataatsip ingerlanerinnaani utaqqisaasumik aningaasanut inatsisissaq suliarinissaa. Taamaattumik maannakkut aatsaat naalakkersuisunngortut decembarip aaqqinniappaani siorna ikkuttut. Taakkua aatsaat massakkut ukioq manna atuuttumik inatsisissamik aningaasanut inatsisissaq saqqummiussissapput. Tassalu upernaaq, tassami aqaguagusannannguaq akuerineqartariaqarluni. Tassami piaartumik taanna naammassineqartariaqassaaq ukioq aallartereermat. Kisianni aamma taama taassuma saniatigut oqaatigerusuppara Inatsisartut siulittaasoqarfianninngaanniit saqqummiuniakkagut, aamma ukiarmi aamma saqqummiuttussaasimasaraluagut, ilaatigut Inatsisartut suleriaasia pillugu inatsimmi allanngortitsinissat, Inatsisartut inatsisaanut allanngortitsinissat allallu malitsigisai aamma oqaluuserineqartussaapput. Soorlu aallartinninni oqarpugut oqaluuseriassat pingaarnerusoqanngitsut, aningaasanut inatsisissaq pingaarnerpaatut tulliatummi suna oqaatigineqarsinnaava? Tassa uanga nammineerlunga oqaatigissagukku Inatsisartut siulittaasoqarfianninngaanniit saqqummiussassat taakku Inatsisartut suleriaasianut tunngasut, assorujussuaq pingaaruteqarpoq aamma Inatsisartut pillugu inatsimmi aalajangersakkat. Ilaatigut suleriaatsimik, oqalliseriaatsimik Inatsisartut suleriaasianik eqaallisaaniarnermik tunngaveqarpoq, ilaatigut ataatsimiititaliaq qanoq amerlatigisunik ilaasortaqartarnerat, ilaasa amerlanerusunik, ilaasa ikinnerusunik taamaattarnerat immaqa allanngortinneqarsinnaanersoq pisariillisaalluni. Tassami imaakkami ullut Inatsisartut inersuarmi ataatsimiiffissarinngisaat taakku ataatsimiititaliani atorneqartarput. Ataatsimiititaliallu ilaasortai soorlu assersuutigalugu arfineq-marluuppata. Taava ataatsimiititaliaq taanna taama ilaasortat qortutigisoq ataatsimiiffissarsissunnissaa ajornakusoortarpoq. Allarpassuarnik ataatsimiititaliani aamma ilaasortaaffeqartarmata. Taamaattumik tallimaanissaat tunngaviusumik taanna aalajangiunneqassasoq ilaatigut siunnersuutissaqarput. Inatsisartut siulittaasuat Lars Emil Johansen, qujanarsuaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq illillu.